jesuk man chwng chaitoknai. Chwng tini nungkha khaduma rally kaisa khaikha TTADC, TTADC Khumulwngo. Phiyaba abono twi norok Agartala bodoi abo hai khe rally khainai bwskango. Chwng abono sakha, jodi chwng to time rikha, chwng OC no oro ni je PS no, NCC PS no chwng saklai sakha chwng. Jodi chini chwngno jodi o je FIR je register wngmani chini je borok to sao register wngkha hinwi ne. Obo chwngno show khai khe chwng bound mangnai. Norok TSF ni wngwi tamoni bagwi press meet ringjakha, abono twi kisa sadi. Chwng oro tini ma kuthumma norok bebakno saimano, norok bebakno aware. Thanai 13 tarikho je chini hamya kaisa gotona wng thangkha, incident wng thangkha. Chini je khoroknwi chini borok je bujakmani tongo, ICFAI student. Oboni tini chwng oro tini nong bwskango chwng details, full details tini suk jora tamo wngkha, obo nong thani tubunani bagwi chwng oro phaijak. Ang sinimung rwna thani tabuk puila, ani mung Satyajit Debbarma, ang TSF Town Committee ni secretary. Ani yagra o achukjak tongo TSF Town Committee ni president. Ani yang bising achukjak tongo TSF Town Committee ni assistant sports secretary. Tei ani yang bising achukjak tongo Salka, bo hwnkhe college committee ni secretary. Ang tabuk ani sinimung rwna thani twisa, ani ukologo education secretary tongo, tei o jaga o organizing secretary, assistant organizing secretary tongo. Ang tabuk o jorano nong bwskango clearly khe tisa chini borok, chini kokborok sana bagwi ang chini president no koi. Chwng jotono saimano, 13 tarikni je gotona, amo chwng jotono saimano. Chwng news ni madhyome bo nuklaikha, social media, print media, tai digital media ni madhyome chwng nuklaikha, tamo tamo wnglaikha aphuru. Amono karwi bo tei kisa misa clear wngya khorok bo tongkhna hinwi ang uansugo. Amono twi ang teisa clear khainai tini. Chini takhuk khoroknwi, chini student khoroknwi, ICFAI ni Angel Reang bai Abhijit Debbarma. Khoroksa khe Kamalpur ni tei khoroksa khe Mandai ni. Borok a jora phirogwi phaiphuru, borok thangwi tongphuru, bini dolno Angel Reang, bini dolno tilang rwi thangphuru, aphuru borokni bwskango auto kaisa bathagwi rwkha, no hotat khe brake romwi, hwnkhe borok bo hotat khe romwi ma rwkha. Hwnkhe hotat khe brake romwi ma rwmani no bini gari off wngwi thangkha. Hwnkhe a jorao no emergency, tamo nai VIP horn kaisa phaio. A VIP horn phaiphuru no traffic rok hoichoi wnglaikha, hwnkhe bo bo teisa nervous wngjakha chwrai. Hwnkhe mane bo nervous wngjakha, tamo wngkha hinwi, bini fault de wngkha hinwi. Haini bagwi bo traffic no nugwi loge loge no bo side khaiwi traffic bai kok sana nangkha, tamo mungsa swk de wngkha hinwi. Hwnkhe a traffic bai kok sanani thang thani o no just bo tamo wngkha hinwi sinani thangmani jorao no bono bo mungsa swngsrai yakho. Bukhuk hamya perwi bono kutungnani chengrakha. Bukhuk hamya perwi bono kutungnani chengmani yagulo khe bono tamsa chini tei khoroksa officer tongo, bono call khaigana, bono call khaiwi, bono call khaimani yagulo khe bono borok borokni je office o tilang thanani naikha. Hingkhe borok aphuru bono swngkha, chini tamo chaya tong, mani borok mungsa saya, just sao chini chakri baso rwnani nangnai hinwi. Chakri baso rwnani nangnai hinwi, hakhe sawi borokno tilang thangkha. Borokno tilang thangwi aro office o borokni je traffic bhavan, Likchomoni gandani je tongmani borokni headquarter aro tilangwi borokno torture khainani chengkha. Swkango borokno thapra rok rwnani chengkha. Hingkhe borok swngnani chengkha, chini tamo chaya tong hinwi swngkha sakhe, taibo thapra rwdo, taibo buo. He, norok kok swngnani odhikar kwrwi, norok amo kok si ta sadi hinwi. Borokno swi, musuk, amo kok hamya samani amo chwng tai oro khurchaliya. Amo kok hamya mane saino mankha bwswk jora twi kok hamya. Borokno hwnmani yagulo amo simi wngyagwi borokno bunani chengkha. Bunani chengmani emon khe je bukha jo thapra phungsa phungnwi rwkha, amo aswk kok bang yang khamung. Aswk chwngbo aswk abono twi aswk obo wngya khamung. Phiya ba aswk simi wngyagwi borokno lathi rwo, borokni private part rogo lathi rwo, omo twi khlaina chengkha. Tarpore abo simi wngyagwi se last o khe borokno bench ni tola o bokhorok sujonwi norok oro se ma tongnai hinwi danani chengkha. Omo hai khe dama dama khe borokno o Angel no kwbang bukha, bono nugwi bini dol Abhijit bono kasuthani bobo kwbang bobo derakha. Hingkhe khoroknwi khoroknwi derakha, last pore o borok NCC thana o borok yapharwi rwkha. NCC hingkhe aro ani question tongnai, borokni chakri baso rwnani bagwi borokno bunani amo nade nang? Amo nangkha hingkhe amo chini bwskango sadi, nangkha hingkhe traffic ni ba jekunu high level o je tongnai rok, authority je tongnai rok, amoro sadi je borokno bunani nango basonani bagwi, chakri baso rwna nangkhe chwng amo chwngno clear sadi. Tei kaisa hingkhe aro tilangmani pore o borokno han achorwi tonkha, borokni guardian bai borok kwrwngnani se time manliya, borokni mobile rok segwi nao. Borokni mobile rok segwi nao, borokni je omo tongmani, je borok SMS khaimani rokno porjonto borok segwi nabaio joto. Last pore khe chini oro sokpaikha, hwnkhe chwng thangwi malaikha borok bai. Borok belai no khairok susu khe tongo, borok wana laijak, tam khainai saya, o tam khainai wngya, emonki borok satwi satwi borokni gotona satwi satwi porjonto borokni mwktwi kwlaikha, borok kapkha aro. Amo sanani moton ya chini, chwng sakhe abo tabuk phano chwng bwkha kwlwio. Omo twi student rok no omo twi khaijakmani chwng uansukha. Tarpore chwng amo chwng khnamani pore chwng joto chwng khobor rwlaikha, chwng phailaikha. Hwnkhe phailaiwi aro joto chwng a horono chwng bini against o chwng FIR khlaikha. Kishore Banik ni against o chwng FIR khailaikha. Aphuru medical test rok bo chwng nalaikha. Hwnkhe hor bo thuklaikha, aphuru 12ta jora chwng kalaikha. Hwnkhe bini against o chwng FIR khai paiwi chwng no phaikha, hwnkhe horo next dino khe chwng saimankha je Angel ni bumungwi bo kaisa tatal kok silsagwi bini bumungbo case kaisa rijak. A case ni, case bini against o kaisa case rijak, a false case chwng saimankha hwnkhe loge loge no chwngbo thangphikha tei waisa. Tei waisa thangwi aro chwng a false case ni against o tei waisa chwng case khlaiphikha. Case khaiwi chwng phaikha, hwnkhe aro naiphikha chwng chini case je chwng khlaimani abo register de wngkha chwng naikha. Phiyaba a case chini case register wngya. Aphuru bo chwng belai kheno chwng chini OC sir bai chwng nasinglaikha, kok banglai, mane salaikha chini case tangwi register wngya hwnwi. Last pore khe OC sir chwngno mungsa sayai no aroni kharwi thango. Mungsa phano saya bo chwngno nasingni bo saya, mungsa bo saya, aroni kharwi thango. Chwng khe bono bar bar phone khaiwi nasing sukha bono, call khai sukha, call bo romya. Last pore khe chwng saimankha omo o mungsaswk tongna oro karon. Mungsaswk huijak kok tongna je chwng bai kok saya. Amo chwng ulo chwng tei waisa phaiphinai hinwi chwng tei waisa chwng phaiphikha. Khe tini bo chwng hai teisa thangphikha aro. OC bai chwng malaikha, swngphikha bono, chini case register de wngkha, chwngno mungsa phano samaiya. Chini case register ni chwngno phunukdi hwnmani chwngno mungsa register khaimani phunukya. Othocho chini student rokni birudde je case wngmani, amoni khe borok action nanani chengwi se tongkha. IPC 332 by 353 ni IPC o borok bono case nanani suru khai rwkha. Kintu ba chwng aswk 13, je 13 tarikni simi chwng student rok hor, aro hor ordek jora tongwi chwng case file khaimani, amo khe tabuk phano register wngya. Hwnkhe chwng OC bai kok salaikha, OC no chwng bar bar swngkha tangwi case register wngya, bo chwngno mungsa phano samaiya. Hwnkhe chwng OC no case chwng saka, chwng amo twi khe chwng nai tongwi wngla, jodi se norok chini case no register naiya hwnkhe chwng kwtar kotor choba ongkhornai, hoito chwng lama ongkhornai, hoito norokni camp o chwng thangwi gherao khaijaknai chwng bai. Chwng jephano jepho chwng baddo tangnai lama ongkhornani. Chwng baddo tangnai je chwng forcefully norokni bwskango norokno force khainani. Amo chwng bono clear chwng sai kabukha. Chwng amo simi nai tongya, chwng chini simi bo chwng court o case rwnani, amo karwi bo chwng court o case rwgwi a OC ni birudde bo chwng kok sanai hinwi chwng uansukha. Amo chwng decision nakha, amo chwng sudo amo traffic ni simi chwng tabuk chwng amo tamoni case khainai ba bini simi action nanai amo chwng wngla. Tabuk khe chwng OC tai amoni bisingo bo kwbangma huijak jodi officer rok tongkha hwnkhe amoni birudde bo chwng nanai, action nanai chwng chengkha chini town committee ni simi tai chini je chwngno support khainai rokni simi chwng amo chwng tabukni simi chwng tiyar wngkha hinwi chwng sanani muchungo jotono. Medical report o tabuk jora bwswk jora tei kubui phaikha bujoknai? Medical report o naidi aswk to baijak, aswk phatejak ma hai rok to mungsa bo chwng manya. But kisisa ma haio samani ba amo kisisa bones amo jephang ta aswk hamya, ekdom kwlai sokjak bo wngya, phiya ba motamuti kaham no tongo, hai phano ageni haile kaham wngya. Ekdom jephuru phano mokjak wng tongo, bwsak bo belai normal khe bini ekdom hamya khe kisa chole kha ta. Tabuk to nokni case no register khaiya kho, phiya ba borok jotoi register khaiya khe nokni bwskango choba bahai wngnai? Amo chwng bono chwng oro simi ya, OC ni bwskango chwng bono sai kabukha. Nwng khaiya hwnkhe amo case register norok file phunuk maya hwnkhe chwng oro lama phano ongkhornai, wngya khe ba chwng emne court o to chwng case khainai no khainai. Amono sara bo chwng amo kuno action wngya khe thana chwng gherao phano khainai, lama phano ongkhornai, tamo choba chini bisingtwi tamo choba chwng kotor khaiman, a choba kotor chwng romnai no romnai chwng, chwng sring sring tongglak. Bini ang saka ta singbo IPC 332 tai 353, kaisa hwnkhe duty khai tongphuru chini traffic je police no bono bini duty no disturb khaimani kaisa, tei kaisa hwnkhe bono yak tisana naimani hwnwi kaisa fake case khaikha. Amo chwng Angel bai clear khe salaikha, norok mungsa swk de hwnkha, bukhukni kok hamya phano de perkha hinwi swngkha. Borok omo twi kwrwi, just borok sinani naio, chini fault tamo, amo simin borok swngkha. Amole chwng, ang bo, chwng bar bar swngkha, ang simin ya chini je tongnai jotono swngkha, norok mungsa swk de khaikha hinwi. Borok omono sao, ang just sinani thangkha, chini fault tamo hinwi bono swngnani thangkha. Tai amoni sale bo mungsa abo chwngno saya. Tai amoni sale ba mungsa khaijak kwrwi hinwi bo nijer bo sao. Hwnkhe amo fault, chini mote amo fault case, fake case chwngno khlaio. Amo sara bo samani, borok samani, borok bar bar a thana o, borokni a office o case swnamo hwno. Hai khe swnam khe de chanai, hai khe swnam khe chanai, hai khe swnam khe chwng kwchanai, hai khe ma si swnamnai hinwi borok bar bar swnam laio hwno amo borokni bwskango no. Case khaimani, amo dakti dakti amo withdraw khlaijak thung. Hwnkhe tei kaisa khe tongnai je Kishore Banik, bini birudde mamla najak thung, taratari action najak thung, bono immediately tamo hwnai amono suspend khlai thung, suspend khaiwi bini investigation khaibaimani pore bono terminate khainani wng thung. Tei kaisa chini, tabuk chini, tei kaisa chwng chini demand o chwng tongnai je OC, je OC simin ya, bini sakao bo jodi kunu officer rok tongkha hwnkhe je action naya wngwi tongmani, kunu officer rok tongkha hwnkhe bini birudde bo dakti dakti action nanani wng thung. Tai amono chwng clearly sanai, oro simi no sanai, chwng amono CM, chini CM sir amono dakti dakti a je situation je amo choli tongmani, amono bo dakti dakti nainani wng thung, tai clear chwngno amono clear solution rwnani wng thung, justice rwnani wng thung chwng sanai. Tei kaisa last question, je a salni patimung wngkha 13 no, norok CCTV footage rok phunuknani bagwi omo hai rok le request da khaikha? Chwng tini OC sir bai malaikha, chwng swngkha bono, chini case bomtwi jora tei agok hwnwi sakha, bo sao, tamoni amo Circuit House ni simin je traffic bobon jora tongmani ba o North Gate jora tongmani je CC footage tongmani amo borokni yago nakha hwno, phiya ba chwngno amo borok phunuk maya hinwi sao ta. Kwbangma borok kok silcha o rajyo o mane ain shrinkhola kwrwi kha. Norokni mote le bahai ma tong, haste o ain shrinkhola to tong, kerong raida? Chwng amoni kok aswk chwng aswk sanani thangya je raida rok bai tongnai je kerong kwrwng borokno sai mannai, chwng joto nugwi tongnai borokno sai mannai kerongni raida rok borok bamotwi wngwi tong tabuk borokno sai mannai chwng amoni aswk chwng sanani thangla. Bo to bini barja swbaino mane bini mane kerongni phataro thangwi nang hai samung khlaikha. Chwng jodi action najak ya, amo no bo action najak ya khe chwng uansuknai kerongni phaita ba raidani amo chini rule regulation ni baire no thangwi tongo hinwi chwng uansuknai jodi omo action najak ya khe. Chwng teibo nukha 13 tarik no horo norok bai traffic ni okra DSP phai norok bai malai khe amo norok bai tamo kok salai khe personal? Amo kaisa sajai tongkho, aphuru chwng salaimani pore, chwng aro borok kwchamani 2ta ni simin, ang thangwi sogwimani 4ta, bo phaiwi sokphaimani 7ta rok wngkhana, taisa hor bo wngkha 8ta rok phano wngkhana, abo exact time to chwng naijakya. Phiya bo phaiwi sapaikha, norok case ta khaidi, chwngbo case khlaiglak. Compromise khainai hinwi sakha ta. Hinkhe chwng chini question hinkhe chwng tai compromise khainai. Borok de bujak na chwng de bujak? Borok compromise khainani kok sao. Chwng jodi chini bo yak tisajak, chini bo bujak hinkhe chwng compromise ni kok phano salai khamung do. Phiya ba chini khe mungsa se khaijak ya. Chini khe chini borok khe derai se paikha, bujak se paikha, ro, bini physically harm se wngwi paikha. Tarpore se borok chwng bai tamo sa compromise khainani. Omo twi jora chwng bai khe compromise khainai. Paithak norok mane bwswk norok naisingwi tongnai, mane aswk din bisingo borok action nai hwnkhe chwng ama hambai choba o ongkhornai bo hai rok uansuk tong. Chwng particular chwng omo khe tini action najak ya mane chwng tini ni simi chini action nani chwng chengkha. Chwng amo, chwng lama ongkhornani tini khwna jephuru phano chwng ongkhorwi mano, tini ni simi no ready wngkha chwng ongkhornani. Nini sinimung? Chwng buphuru simi chwng andolon khainai ba ongkhornai abo haini kok na bwle na. Chwng sombar jora Monday jora chwng time rwkha. Oboni bising jodi chini chwng je demand khaimani chini je free and fair je maya hwnkhe, oboni je free and fair je chini je justice maya hwnkhe chwng abo bound wngnai. Chwng oboni pore kotor andolon chwng thangna bagwi chwng bound wngnai, chwng student organization chwng omo bai chwng ready tong bebakno. Tabuk o jaga tei kaisa kok phaio, chwng nugwi tongo tabuk kwtal kwtal khe chwng thangma nugo, puila simi chwng TSF tongkha o jaga o. Puila simi chwng TSF tasingbo bo sa president bo saka. Chwng puila simi no chaitan simi o je dine incident kha, logi logi no chini TSF thang soikha, chini president thang soikha. O 4ta ni simi chwng TSF tongwi hor pung hor 12ta jora chini TSF ni kubun je central ni je leader rok tongmani jora o. Oboni pore phan se kwbangma tabuk kwtal khai, kwtal je